Bayangkan, langit berubah merah dan hujan yang turun bukan air, tapi seperti darah. Antara Juli hingga September 2001, penduduk Kerala, India, dikejutkan oleh fenomena hujan berwarna merah darah. Para ilmuwan awalnya mengira itu akibat debu dari gurun. Namun, setelah diteliti, warnanya berasal dari spora mikroorganisme di atmosfer, terbawa angin dari tempat ribuan kilometer jauhnya. Meski kini terjelaskan secara ilmiah, bagi warga yang menyaksikannya itu tetap jadi hujan paling menyeramkan dalam hidup mereka.